J'ai regardé cette photo sur le buffet de ma mère et mes jambes ont lâché. C'était lui, Lucas. Le même sourire, le même regard noisette qui m'avait électrisé toute la nuit. Sauf que sur cette photo, il avait 5 ans et il tenait la main de mon père. Je venais de passer la nuit la plus intense de ma vie avec mon propre frère. Tout a commencé samedi dernier, le mariage de ma meilleure amie dans un château près de Libourne. L'odeur du raisin mûr et du jasmin flottait dans l'air chaud de septembre. J'étais le témoin de la mariée. Lui, c'était le témoin du marié. Lucas. On ne s'était jamais vus. Il vivait au Canada depuis toujours. Quand nos yeux se sont croisés pendant la cérémonie, j'ai senti un choc. Pas seulement de l'attraction, quelque chose de magnétique, de primal. Pendant le cocktail, on n'a pas pu se décoller. Il avait cette façon de me regarder, comme s'il me connaissait déjà par cœur. On riait des mêmes blagues, on finissait les phrases de l'autre. À table, sa main a frôlé mon genou. J'ai eu l'impression d'être brûlée vive. On a bu beaucoup de Bordeaux, trop. Vers 2h du matin, on s'est éclipsé dans les vignes. Le ciel était noir d'encre. On s'est embrassé contre un vieux chêne. C'était sauvage, une urgence que je n'avais jamais ressentie. On a fini dans sa chambre d'hôtel. Le lendemain matin, on est au brunch. Ma mère nous rejoint. Elle voit Lucas, elle devient livide. Elle lâche son verre. Elle s'approche. Elle tremble. Elle murmure « Jean-Pierre ?» Jean-Pierre, c'est le nom de mon père. C'est lui qui est parti quand j'avais 2 ans. Lucas sourit, maladroit. « Non, moi c'est Lucas. Jean-Pierre était mon père. Il est décédé l'année dernière. » Ma mère a dû s'asseoir. Mon père avait une 2e famille au Québec, une femme et un fils, Lucas. Le garçon sur la photo caché au fond du tiroir de ma mère. On n'a rien dit. On s'est juste regardé. Toute la magie de la nuit s'est transformée en un poison acide dans mon ventre. Il est reparti à Montréal le soir même. On s'est bloqué partout. Je ne peux le dire à personne. C'est mon secret, ma honte. Mais chaque nuit, je sens encore l'odeur de son parfum et je me déteste.